Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d ddyul s weksum. Ddyul akka i xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem daki 300 grammes la viande hachée, ẓḍeɣ-tt deg uxxam nekk. Yiwet n tbaṭaṭat daɣen ẓḍeɣ-tt ula nekkini, neɣ rapit-tt, neɣ uqmet une petite purée akkaki. Musam ara s wacu ad tmiksim. Yiwet n tebṣelt, akka daɣen. Tameqqunt n lmeɛdnus. Daki ad teḥwiǧem lemleḥ, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, nnefṣ daɣen n kemmun, tayeḍ n curcuma. Ad txedmem cwiya n zzit. Ad qliɣ tibṣelt. Ad teddu ad teqli cwiṭ, akka. Ad s-d-rnuɣ tabaṭaṭat-nni i miksiɣ. Ad s-d-rnuɣ daɣen aksum. Ad d-uqmeɣ lemleḥ akked les épices. Wa ten-rwiɣ yakk tura. Ad s-d-rnuɣ tura lmeɛdnus. Yewwa kullec tura. Akka. Ça donne un bon goût. Atan tura aksum-agi ur yettefruri ara, imi yeksa tibṣelt akked tbaṭaṭat. Ur t-ḥmileɣ ara ma yettefruri akkenni, ma teddmeḍ lburak ad telliḍ, ad tafeḍ yettefruri-d, iɣelli yerkul. Akka kan teṭṭef iman-is la farce. Voilà, attan tura tewwa. Ad as-senseɣ ad tismiḍ. Atan tura tasemmaḍt la farce. Ad ddmeɣ ddyul, atenti, tid-nni xedmeɣ. Ad wen-serseɣ le lien-nsent ddaw la vidéo. Ad teddmem akka tijɣelt, la farce. Waki win yeksan, neɣ ma yella tebɣam, ad ternum akkaki yiwen n umurṣu au fromage. Ad tettim akka. Ad teddmem daki cwiṭ n waman, ad tezbezgem iran-aki, iwakken ad mlilen, ur tellin ara deg umqli. Voilà, akka. Ad ddmeɣ wayeḍ, yiwet nniḍen. Yiwet n tejɣelt la farce. Amurṣu akka n fromage. Ad s-d-rnuɣ daki cwiṭ n waman. Akka yakk ad tent-tkemmlem. Ad wen-d-rnuɣ une troisième. Ad tsersem akka. Voilà. Akka. Ad zbezgeɣ cwiṭ s waman. Neɣ le blanc d'œuf. Akka. Voilà. Ad tent-kemmleɣ yakk. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ma nruḥ ad tent-neqli. Atan tura ssewweɣ-tent-id. Ata. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Ad wen-d-bḍuɣ yiwet zdat-wen. Tuɣal-d croustillante. Ata. Bninet. Ata. Ad wen-d-serseɣ la vidéo n diyul ddaw n taki. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Partagez la vidéo d les amis-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. U ṣaḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥa lfaḍur-nwen.